Се нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕн сарӕзтой спортивон бӕрӕгбон. Бацархайдтой дзы 70 бинонтӕй фылдӕр. Ерыстӕ саразыны хъӕппӕрис разынд ӕхсӕнадон организаци «Время перемен» архайджытӕм. Сабитӕн уыд зарядкӕ чемпионимӕ, сарӕзтой сын концерт, райстой лӕвӕрттӕ дӕр. Чысыл спортсменты бабӕрӕг кодтой республикӕйы фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитеты сӕрдар Джусойты Руслан, стӕй Уӕрӕсейы скъоладзауты змӕлды ӕмӕ педагогон колледжы бархионтӕ. Бӕлвырддӕр нӕ уацхӕсджытӕ радзурдзысты. Стыр ӕмӕ ӕнгом бинонтӕ, афтӕ хонынц сӕхи ӕхсӕнадон куыстуат «Время перемен» архайджытӕ. Фондз азмӕ Дауны синдром кӕмӕ ис, уыдонӕн ӕххуысы чатӕй рауад ӕнӕхъӕн регионалон организаци. Райдыдта йӕ дӕсаздзыд хурӕнгӕс сывӕллоны ныййарӕг Хъотайты Альбинӕ. Лӕппуйы фӕндыд йе мгӕрттимӕ арӕхдӕр ӕмбӕлын. Ныр дыккаг аз инклюзивон мадзал сӕрд ӕнӕарӕнтӕй ӕрбамбырд кӕны 60 сывӕллонӕй фылдӕр. Мы развеиваем мифы о том, что дети наши необучаемы, что они не спортивные, что они слабые. Нет, они все могут. В том числе и спорт им тоже подвластен. Ну, как минимум, они могут принять участие в эстафетах, они могут поиграть на перегонки, где-то кого-то обогнать. Но, как известно, наши дети отличаются чувством эмпатии. И всегда, как бы кто бы ни выиграл, они всегда дружно, у нас всегда дружба побеждает. Сабиты рӕстӕг ӕрвыстӕн ӕцӕгдӕр арӕнтӕ нӕй. Ныр дӕр дунейы чемпион кикбоксингӕй Айларты Тимур ӕмӕ паралимпиаг хъӕзтыты уӕлахиздзау Хуыгаты Гочаимӕ зарядкӕ кӕнынмӕ цырд алӕууыдысты. Хъӕзтытӕ ӕмӕ кӕфтытӕ лӕппуты ӕмӕ чызджыты зӕрдӕмӕ цӕуынц. Уӕвгӕ специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ хъазты хуызы сывӕллӕттӕ ӕхсӕнадимӕ ӕнгомдӕр кӕнынц. Они не имеют не так много возможностей, как у обычных детей. Да, это хорошо садик, школа в лучшем случае. Дальше пропасть, ничего другого нету. Эти мероприятия дают возможность им встретиться вместе, вместе провести весело время, быть в социуме, жить в социуме, а не оставаться где-то за бортом. Дауны синдромимӕ сывӕллӕтты спортмӕ ӕмхиц кӕныны хъуыддаджы ӕххуыс кӕны Цӕгат Ирыстоны фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты министрад. Спортивон гӕрзтӕ балхӕнынмӕ сын субсидитӕ рахай кӕнынц. Сӕ фарсмӕ ӕрбалӕууынц Уӕрӕсейы скъоладзауты змӕлды ӕмӕ педагогон колледжы бархионтӕ дӕр. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй сӕм фӕкастысты меценаттӕ ӕмӕ социалон фӕдзӕхстады фонд. Мадзалы кӕронбӕттӕны сывӕллӕтты ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕй уӕлдай иууылдӕр райстой лӕвӕрттӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Дана Малышева, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.